Hnub no ces peb tuaj thaij txoj nkauj, txoj nkauj ua cas ne? Roj qeeb nees li yom, ces tus phab ej tus no, phab ej ces yog peb tus phab ej hu nkauj nrov nrov. Nees ej yog tus no, tsis yog tus no yog phab ej niam los nees ej niam? Phab ej niam. Tus no phab ej txiv. Phab ej txiv. Es koj yog tus twg? Koj Cuam Laij. Cuam Laij txeeb nkauj ntxawm. Ces Mws Koob. Ces tus tom no niam tais Ntsuab. Niam tais Ntsuab Xiab. Tus phab ej no tab tom thaij no. Hnub no nej thaij tshav twg? Tsis muaj tshav sib ntaus li los kuv xav saib tshav nej sib ntaus heev. Nej cov nam saib tas li thiab. Pheej tsis txawj txog tshav sib ntaus li na. Kuv nyiam saib tshav nej sib ntaus nkaus hab. Tab sis nam sib ntaus no thaij nyuaj zog, thaij nyuaj zog ces yuav ntev zog mas tawm. Nam sib ntaus ces yeej thaij nyuaj zog. Yog ua lawv zoo saib os. Ntaus tham mab xaj yam no mas nws zoo saib na. Thaij nkauj ib hnub, twb tsis ib hnub thiab, tas no twb yog 10 moos. Niam tais Ntsuab, nees ej, nees ej zoo nkauj tiag tiag, thaij yaum ko taw tuaj rau nej saib. Tej ko taw dawb mos nyoos, ti nkaus ntsej muag ntxim hlub tiag tiag. Koj puas laib phab ej? Koj puas laib phab ej thaum kawg? Tsis laib, phab ej twb ua roj qeeb heev li. Ces thaum kawg tsis laib. Yog thiab tsis tau phab ej. Koj ces mob siab, yog leej twg nyiam ces tuaj muab zij mus yuav. Phab ej tsis laib no. Nyob hauv kuv hnab lawm, nyob hauv kawm no lawm kuv na. Ho tsis tuaj los? Cov ua hlab se tej laib, cov hlab se liab liab lawm. Peb, pais kiag hauv tsev los, pais los. Tuaj noj tshoob ua pab no. Txog ntua tsev ces qhav nrig no xwb. Tso khoom peb mas neb, neb. Ces qhov no ces nkawd peb los? Tau mas no kuv thaij thaij coj mus tso kom nws tu tu siab. Tsis pom peb li. Nej zaum leej twg hov? Saum av kiag. Niam, koj tsis npaj tog peb li os. Nyob sab tid cov na. Hu sab hauv tsev thiab, hauv tsev thiab. Peb twb ev nqaij tuaj nej noj na, nej tsis npaj tog peb zaum li. Niam ntsia pem no lawm. Twb hais tias tau no sis tseem txais thiab na. Ib, ib, ob, peb. Niam, cov laus yeeb no rau koj. Ua yog muab rau txiv ua ntej as. Es twb muag ne. Niam txiv twb tsis au. Ib, ob, peb. Tau mas. Tsis cia li. Hais kiag lub hauv muab rau yawm txiv xwb. No ces hnov nus tij hnov nus kwv no na. Tsaug koj puas txhua nus tij nus kwv. Txhib ntxiv, txhib ntxiv, txhib ntxiv, rov qab muab rau kuv hais. Ib, ob. Tsis hais lus. Ua txuj hais lus, hais lus kom qhov ntawd txhais los. Hle koj mus, hle mus. Nplai ne. Nplai tsis hle. Ib, ob, peb. Tau mas. Tsis cia li tseem muab thiab. Kev cai ho. Kev cai mas yeej muaj no. Yuav kev cai os. Tib no peb qhov no ces qhov lom zem ces qhov no, qhov thaij npawb lees ko qhov yuav haib ces qhov no txiv na. Peb txiv no los noj rau pem xwb ko. Kuv thiaj pom niam pom txiv lawm no ces neb pe kiag. Koj tsum sawv ntawd, koj tsum ntev, koj sawv ib sab no koj hais lus. No mas. Koj sawv. No los mas. Peb ha, peb peb ha. Pom niam pom txiv cas ces nus kwv nus tij. Koj sawv lub tes koj khwv. Tsis mas. Nyob tom thaij, nyob tom thaij, pub sab nraud thaij. Tawm kiag sab nraud, nyob sab nraud, thaij tej zoo nkauj. Tej nraum no tuaj ci ci lawm. Ib ob peb, yog peb. Pom niam pom txiv. Daws daws, nus kwv nus tij os. Thauj lug luag, lug luag, ces ob tug yuav tau tau no mas. Ua li, xav tias koj thaij nkawd xwb na. Pom neb tag nrho. Tau, tau lawm. Tau luag. Me tub, peb zoo tib no. Ib ob peb. Pom niam pom txiv. Tau lus hais xwb tau los. Pom niam hlob txiv hlob. Tau lus hais xwb tau. Neb ua hauj lwm thaum no. Yuav coj mus txiav xab xab na. Pom nus kwv nus tij. Tau lawm, tau lawm. Ib thib ntxiv ces tau lawm. Niam hlob txiv hlob. Ib txhia txhawj txhawj txhawj. Tuaj niam peb, hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nus kwv nus tij, poj koob yawg koob, tej no dab teb xeeb chaw los kuv tib si ho. Nyuag xwm kab lawm. Tsis peb mog. Koj tseem tso khau rau ib ntsis yuav pom koj me ntsis me ntsis quaj nrog thiab. Ib ob peb. Puv luaj li os. Kuv siab tsaws rau los kom yuav thaij pom no nrog ces yuav tsis tau puv los tau li ko ntawd. Ces mas yog xav yuav teeb qhov kom pom ib ntsis kiag rau lub khob. Lab nyiaj ntau no ces nim hais tias yuav luag ntxhi xwb, ces pob tsuas hab xwb. Tau mas. No ces wb tuaj no ces wb tuaj tham tshoob tham kos na, txiv niam na. Ces ob tsob ntawd koj ces nyiaj. Tham kiag ces wb maj yuav nyiaj no ces yug ces mob niam plab ces niam txais xwb. Txais kiag, ces niam txais kiag. Ces haus kiag tau pom. Haus kiag, haus kiag, haus kiag. Nyob pem koj pom. Kuv lub ze no thaij tau ntawd me ntsis ces tau lawm. Peb ces mus ua tshoob ces ua no xwb, peb yooj yim mus no xwb. Cov no cov nyuaj nyuaj peb tsis yuav cov tub cov ntxhais lawm. Peb twb ua nyuaj ces rov qab cev dua los thaij kiag. Ces rov qab khaws cov no cev dua los. Rov qab khaws cov no cev dua los. Ntawd yog twb xwm thaij tes mas, yuav luag kev tsis tha ntiag. Thaij thaum nyuj tsuav, thaij thaum nyuj tsuav ces. Muab hliv rau lub hauv xwb. Los ua txuj ib nyuag hliv, nyuag hliv xwb. Koj liab lub koj cev lub xwb. Koj tso siab tsuav thiab pom lub lub no. Ces koj muab qhov nyiaj tsub nram ntej me ntsis. Ib, ob, peb, ok. Cov lau thaum ub na. Twb tsis ntseeg siab li ces yuav tsum tso ntawm tes kiag no ho. Ces cia li ces los ces wb txais kiag xwb ntag lauj. Tib txais kiag na, qhov no wb tuaj tham yooj yim thiab txiv, ces ua no ces qhov nyiaj no ces yog qhov yuav nej tus ntxhais na. Laib li no xwb ntag lauj. Qhov kuv hais los, kuv hais kuv cev nyiaj no ntag los. Koj hais koj ntsia kiag, wb ntsia kiag, wb ntsia kiag niam ntsia kiag txiv no. Txiv, qhov no ces yog qhov nyiaj nqa tuaj rau niam neb heev lub kua muag na. Nqi mis nqi no rau niam, neb ua niam ua txiv. Cia li nej tseem muab nyiaj muab txiaj tuaj ces wb khaws ntag lauj. Txiv, qhov no yog qhov nqi mis nqi no. Yog nej tseem muab tuaj ces poj niam wb yug muab mob plab ces poj niam wb khaws kiag ntag lauj. Coj nej tus ntxhais mus pw pw tau peb hnub. Thaum koj niam koj khwv yug na. Koj mus zaum tim pais. Ho, tam no mob siab. Ces pom niam tais Ntsuab thiab, niam tais Ntsuab los pw pw. Tsis au. Niam tais Ntsuab ntsis twb yuav ua ntxhais. Xab maim no twb muaj nyiaj dollar os. Nco ntsoov coj vauv nej mus tim muab cov yooj tas li. Pw, tsum tsis txhob hnav ris, hnav tiab xwb. Ces khiav rau tim txaj tid xwb. Me ntxhais na, txij no mus pw, yuav tsum tsis txhob hnav ris, hnav tiab xwb. Yog, peb. Cov nyiaj tsis khaws li. Yog peb. Pom kuv mus deb no. Yog peb, lawv txhua quaj xwb. Me ntxhais, zaum no koj niam wb khaws vauv lawv cov nyiaj lawm, koj mus nrog vauv nyob ces txim txiaj vauv thiaj xav hlub koj na. Hais qab yub mus no na. Cov no nyob nws qhov mas koj cia hais nws tid xwb. Vauv muaj nyiaj mas ntawd vauv muaj nyiaj. Ib ob peb. Me ntxhais, hnub no koj niam wb muab koj rau vauv lawm, koj mus ces koj ua neeg txim txiaj hlub vauv na. Es koj niam wb noj nqaij haus cawv lawm lauj. Ces niam hais peb los thiab. Niam hais niam sawv kiag mus pw taub hau, niam sawv kiag mus pw taub hau, niam hais thiaj khwv thiaj yam li yuav tiag tiag. Yog peb, niam sawv kiag mus hais, mus pw kiag pw taub hau. Txhob quaj na, no lawm tod ces koj mus yuav vauv yuav tau mus nrog vauv nyob lawm lauj. Kuv tu koj loj xwb, kuv tsis tu koj laus na. Mus nrog vauv nyob tau ces tawv tawv no. Wb lab cov nyiaj siv tsis tshua mus. Tsis tshua lav. Wb tu koj loj xwb, wb tsis tu koj laus. Peb no thiaj nees tab sis mas yog no mas khawb nws dab tsi. Pom kua muag zoo pom pom zeb os. Peb no thiaj nees ho yog yog no nws tuaj khawb nws dab tsi no. Yog koj khawb tsi? Kab xyoob. Nej khib dwj no ntshe lwm thib lawv tsis pub nej tuaj no lauj. Tus kab no noj cov ntsuag saum no kuv khawb. Koj hlub lawm cov ntsuag rau? Ua li lab yog. Cov los tom no, tom koj khawb thaij los thaij. Nkawd tseem thaij nees qhov no na, tab sis no khawb ib tug kab xyoob no, kab xyoob nyob hauv no na. Seb tau tus kab los thiab yuav zoo li cas. Pom ces nej ceeb plhaw li. Pom lawm. Koj thaij ze qhov no thiab pom. Tawm plaws hauv no. Laus tas tas, daj rhuv. Laij, tus no yog peb hu tias kab xyoob twm, no nws twm zeej na. Nyob ib leeg twm zeej na, nws thiaj hu tias kab xyoob twm na. Cov no coj muag ces ib tug no ces 5 dollar. Yog, yog kawg. Thaij nees ho yig no ces rau rau siab, khawb kab xyoob pab no ces sib ntsib thaij nees na. Yog ntev puas muaj? Lub qhov, Peb yuav mus nug saib ib chim coj mus ua cas noj na. Koj tus kab ib chim koj coj mus ua li cas noj, ib tug koj xwb na. Coj pais ci ces nws nkig nkig daj rhuv ces sab hauv ces roj roj noj qab qab no. Nej xyaum yawg no ces nws plhis los ua ib tug npauj zoo nkauj ces nws plhis kiag ib tug kab npauj ces ua kiag tus kab xyoob laus tuaj tis ntawd ces nws mus noj ntsuag. Ib lus nqaij pauv tsis tau tus kab no na. Ib lus nqaij npua kuv tsis kam noj, kuv xav noj tus kab no kuv. Yog tias leej twg xav nrov ces nqa lus puav nqaij tuaj kuv noj ces nrov. Tam sim no ces tav su na, peb los noj su na. Thaij zaub mov xwb tsis thaij cov neeg li. Npaj noj mov na. Tshav kub heev, yuav cas thaij tau li. Thaij neeg ej, thaij neeg ej puas noj mov loj no. Noj mov loj, tus txiv tsis hlub li. Yog tus txiv yuav muab nrauj. Npaj siab peb yuav tau tuaj tham. Peb tseem nyob rawv tos. Tus txiv yog tus liab qab tim no. Rau YouTube puas liab qab na? Tsis liab yog. Tseem thaij qhov liab qab ib pliag muab txiav tas. Noj mov lawm, no sawv daws no peb noj mov. Peb thaij nkauj ib hnub no ces peb noj qaub lawm. Pw ne, kuv twb pw na. Noj qaub. Yog no noj qaub, xav tias ntshe tsij kiag yam no ntxov qhov me na. Noj yam yog pem no noj thiaj li as. No no na yom. Los ib los kiag xwb. Koj tsis noj kiag ib tug ib tug na. Kuv noj, noj qaub. Yam ib tug ob tug. Tag nkaus noj qaub lawm no. Tsis tshav ntuj noj qaub qab tas. Tus no nees ej. Zaum thaj tsis khwv tsis tshuam pub thaij na. Muaj ib tsob ntoo loj loj no tiam sis tsob tsiaj tsiaj. Nej sim noj thaj zoo nkauj peb saib. Noj thaj zoo nkauj lawm tus no. Cas tus no tseem los ntis thiab ne. Noj lawm ntsev ntau tiag niag no. Noj ntsev. Tsam no mas noj qaub tsis tham lus li. Tsam no, tsam no hais lus tsam ntsis lawv noj tag tsis hais lus li, nyias tau nyias hua nyias kiag xwb. Muaj me nyuam. Kuv yuav noj thiab. Ib txhia tsis yog hluas nkauj muaj me nyuam noj qaub heev thiab. Cov no muaj no tau siav mas noj, cov no ces tsis tau muaj.